Trabaja duro, que algún día todo tu esfuerzo habrá valido la pena. Cada sacrificio y dolor tiene su recompensa. El proceso es duro, hay días que quieras rendirte, pero imagínate si te rindes. No habrás conseguido lo que quieres, lo que un día de pequeño soñaste en tener una casa, tus propias cosas. Así que cada día que no tienes ganas de levantarte de la cama, piensa en lo que quieres y sigue, nunca te detengas, porque nadie lo hará por ti. La vida no tiene límites. El único